It's about time. La Mulungu pa 29 September 2024 kuchokera ku Times Television TTV tafikanso ndi program ina ya Hot Current. Program imene timabwera pano ndicho linga chokuti tiyankhule nkhani zikulu zimene zikuchitika mdziko muno. Ngati mdziko muno mwachitika nkhani yayikulu imabwera pano pa kuti tiyankhule. Monga mwa nthawi zonse muli ndi ine Ndevu Zamwayi Wonder Msisia. Koma pokuti iyi ndi segment yoyamba ya program imeneyi ndili ndi msukuluzi Jonah Pankuku. Ndakulandira Jonah. Ndathokoza kwambiri Wanda. Program yathu lero tikhala ndi segment ziwiri. The first 20 minutes ya program iyi tufuna tikambirane za nifi, ngongoleza ku nifi kuti kumene kuzukhala bwanji. Nde mutha kuona kuti amaphango madabwere. Abwera. Ikamati cha matu. Mene tidayamba, wasayamba nkhani imene ufundeni manena kuti tinkana tifuna tipite. Yes. Timve kuti zukhala matundu wanje. Makaza ngongole zopita ku ulimi. Farm input loans. Tinabwera pano kunena kuti pafike ponena kuti tithetse AIP si kutithandiza zimene zotugwirizana. Sitingakhale ndi alimi 1 million chakuti omalima kuseri kwa nyumba kwawo maganiza kuti ndi amene aje siku loseri la Malawi. Kumene konde kuganiza moperewera. Ndekuti nkhani zokhuzana ndi anthu maja chitetse tizimva chakanchaka. Chifukwa cha mmene uchitira za ulimi zathu. Mwachibwana chonchi kakhasu anthu ali munthu tonse sitingamalime dziko. Ndeti nkanena kuti can we be serious and real? Yes. Tizuzana zoona kulakulu izi zosatheka tutana zonthawi. Izi zotheka tionjezere ku kumeneko. Anifi akupereka ngongole zimene akuti farm input loans. Ukwena munthu zikhala at least ndi 5 acres. Ngati malako ngochepera 5 acres isunga chite qualify ukatenga ngongole za kunifi. Ndekuti udzakhala ku AIP. Kumene unena kuti tithanirako kuchedwako. Ndi anthu manena kuti iyayi ine pande kasininga kwanise 5 acres. Yes. Ndi anifi amana ali mutha usonkerana. Anthu mwina 5 6 ali senka piece. Ikwana 5 acres. Ikakwana 5 acres nkupita kunifi mukatenga loan yoti mugule tabuluno to. Yes, matumba fertilizer mmene mufunira. Matumba mbewu mmene mufunira. Osati zomati ka mbewu kumanjaku ndi matumba tiwiri. Ka very limited. So lero mmene mwanenera tidayendera madera ena amene alandirako ngongole zimenezi kuti tikaone. Tipanga appreciate kuti zimene akumala kufanya sinidakuyenda. Ngojenjera kwambiri madala amene. Tinainawo pano ma programs ena mbumi. Komano I think it has been moving across the country. Yes. Pena ni maneno tukapena malawasi akoma nkulu kapena kya malawasi or what? Nkuluyi amati zijapa chingereza amati leading from the front. Sakha office kumamvera maye akoni. Yes. Amapita nawo. Anthu nkumane naye na kumamunyogodola the whole CEO ndikuganiza kumene koko chifukwa chake timapezeka kuti tafika mpana nthawi yokana fertilizer sadabwere fasi muziwa zimene pa malawasi ndacho simuzi yake chifaya. Yeah, ndingo kuyankhana kuti atakhala kuti chapano ndalawasi. Yes. Akuipanga end. Yes, akuinya pa malo bache. Alipo mafanire kuti alipo mabwana ena. Oja malawasiwo atakhala mu office. Ali mu office khola sayinira kale maka kuchiboma bomako. So ajatseni ndi munthu ali zofoka zawo. Yes, ali amakonda kumafuna kusekesa ife pa malo kuti akakuza kwamenya. Kukwita. Tikapita kucholo. Kuna yaka kucholo. Ine ndali koma Jesse mukanamaona mojoka bagemo. Muzi kuti muye maloni muje mpunga. Akuti kamaliza pano muje ko mpunga. Iwamuna ngataonena tabwala. But the whole point is good. He's been there. Yes. Kufotokoza kwa anthu. Yes. Kuya mafunzo. Bwazi mafunzo ena meta khalu bamvanza. Yes. Wina wa musi kumene kuzita kumvuta kuti. Sanga yankha bwana. It's very challenging. Akumakhala anthu andale akumayima mmene mulumu mmene mumu. Yes. Mudali wina kwa maso kansala wa maso. Ukunkucholo. Ali kansala wa masozi. Akungolowa anayobera manja kuti indalama matafu. And we'll get back there. Koma ndofanira kuti akunkana afotokoza. Right. Akajimvetsetse kuti chikuenda bwanji chimenechi. Yes. Now ndio manena kuti tinaenda tazungulira kumene kuti imvuru zikuenda matundu wanje adatenga ndama zingati phindula ndandwa wanje zaoneka motani why should we promote kuti I think njira ndi iyi zolondola titero di osati zichanyodwa nazo mbwemo. Yes.
posachulukisa gagandiwa tindapita ku kasungu jambe ku kasungu kwa John Million. Yes, John Million investment. Yes, amene akoneka ndikaswiri. Yeah, last program yeti nkakamba zanthu amene atenga ngongole kunifa kupindula adali muso. Yes, pano adatenga 50 million kwacha. Mwaona? No, him as an individual. 50 million. Imene adalowesa munda. Deti mvenkani yawo kuti a John Million aku kasungu. John Million investment. Na yona pena baki. Akuti bwa. TV a John Million. Zina langa ndine John Edison Million. Ndimakhala pa Chinkoma Trading Center. Ndinalima 70 hectares chimanga. Soya ndinalima 12 hectares. Foja ndinalima 14 hectares. Nde kuchimanga tata kupeza ku mabaki yokwana 4,500 achimanga. Koma utengera ni mulingo umene timayembekeza. Ndimembekeza kuti ndikhoza kukhala ndi matumbo achimanga ya 50 kg ameyo osajabera mwina 8,000 kapena 9,000. Apo likozulira bwerera ngati pambuyo pang'ono koma zatenga magwedo yavula. Kusaya tinatha kupeza kuti matumba 200 ulengeranso ndi mmene zinthu zake zinalili ni vula. Foja ndinapeza kuti timabelu tokwana 180. Kunkhani ya ngongole ya nifi kwa ifeyo ikutipindulira kwambiri. Ngati kune ikundipindulira kwambiri. Ndikachiwiri kutengapo ngongole ya nifi. Koyamba natenga 10 million. Kachiwiri 2023 2024 ndatenga 10 million. Koma yandithandizira yasintha moyo wanga koma so yasintha miyoyo yanthani nimawathandiza pakana magulu ena oti mwina samatha kupeza timaganyu pano amatha kuti joina kumagwirana venture limodzi. Chimene ndingalankhule kuphatikizapo ubwino umene takumana nawo wanifi ndikufotokozapo mavuto ndakumana taonapo. Mavuto ake ndiochepa tingope kuti mwina atatikozera ku nthawi yoyamba kupereka ngongole ija. Ngati neyo ngongole imene Wanyamata. Wamayo nyumba. Even if you look at the zimena kole tsamene gali moto yopuma yapo bwino. Yes. So ukamone wa AIP okuti akafike pamene popo. Abana AIP ja ndiyo modya basi. Peace and family. Imene zokuti I hope kuti direction meta yamba. Yes. Anthu andale apano ndatsogolo. Yes. Aona the sense. Yes. My investment start pano pawa. Aphungu akamakambirana za allocation ya ndalama. Exactly. These are my areas kuti tiziona kuti how do we develop from agriculture kuti tizizala chimanga mwa serious. Kuti tijesani sitikufunika kuti aliyesa azizala chimanga. Sizingatheka. If you empower a few farmers in this country angapa akulu ndalama ndizi talimana. Pano pakati goli yake ndi aliyesa amene ali ndi less than 5 acres ndiye kuti ali ku AIP. Ali ku AIP. You understand? 5 acres to about I think 40 ngati samulakwisa ndiye kuti ayata influence. Mukachoka pamene popo kukafika I think pa 250 hectares ndiye kuti ndi chani paipo amakafika ku agriculture. Anything above that ndiye mega farms. Now awa kumusiwa ndameta khati kudalira mbuyo munsemu zijesa tsiku lonseni zimezaoneka kuti khasu vula. Yes. Kunifi apa komanso ndekukamba za matumba awiri a fertilizer NPK diesel urea basi. That's why timanamizana kuti nziko muno muli alimi 3 million kumapita AIP kwa anthu 3 million kuti papa South Africa pompapa pali alimi 40,000. The whole South Africa imene kujesa kumene kompana ife kumapumikirana. Tukudziwa kuti andale amaona nzeru mu AIP za mavoti kukondwera umphawi wali miatu titangochosapo ndale. Zona ndizimene you see kunena kwa tend or even ukamema parliament ukuta akatuma kunena kuti exit strategy. Yes. We have 1 year. Yes. Kuti seriously have to see that this investment kunifikuta Honorable Sam Kawale yes. Akwenera ambe umakhala basi nkumakambirana utakula kulu
uku tiyambe ngongole za irrigation za mopezeka za nthirira anthu atenga ngongole kuti aone azipanga banji nthirira titenga madalire mvula oti tapasana matumba awiriwo nkupasana mbewu koma ngati mvula sibwera takwirira chani about 100 billion mudoti titako pamenepo tipite pa agenda pa mzimba pa agenda kuli aloni nguluwe yes kuli aloni nguluwe kuzimba ka support farming yes go there 35 million ya aloni nguluwe 35 tione kuti akupanga banji. Ine ndine Lon Phekani Nguluwe kunoko ndi kwa agenda ndipo pamene takhala pano ndi pa poultry farm yanga imene maicha Great Works Poultry Farm. Kunoko timacha ulimi makamaka kwambiri pano ndi malima chimanga komanso ndiwo zakudimba malimaso zakudimbaso maganizo oti titenge loni kuni anabwera poona kuchepekedwa kuti mtima tilina ufuna kulima kwambiri komano ma resources kuti tikwaniritsire kulima mmene timafunira si pandekha naona kuti sinkana kwa tsandeni naona kuti ndi bwino ndifunefune kumene ndikhoza kupeza thandizo ndiye mamwe kunatseguka kunifiko ndipo anandithandiza chifukwa yake napita kapeza thandizo mmeneko napezako 35 million imeneyo inandithandiza kwambiri. Muyeso umene yanithandizira chifukwa choti napeza ndalama imene inakwanitsa kuti panopa ndinakwanitsa kukolola chimanga mathumba 1000 ndakolola kale komano kumeti upitirizako ndiona kuti akwana ndithu almost 500 600 so you can imagine chifukwa choti ndinatenga ndalama ndakwanitsa kutero. Aloni Nguluwe amene kuchokera ku mzimba agenda adatenga 35 million. There's one thing very common. If you hear anthu akamala nkhula kumanga kuti ine ndali apa yes ndamaikaona kuperewedwa then naisa kulembera kunifiko yes ndi anandipatsa za sintha motere andi muamve kuti even akuona kuti izi za AIPs sizingafikise munthu pamene paye ndizijazo kuti ukhala munthu odalira moyo wako onse chifukwa choti lero ungopanga zokuti pamene wakulola kacha komwe kacha uje nde anthu amagulisa sopo mpacha kuti apeze ndiwo because msuja ufa weko bwanji tikachoka wepo tipite maganiza kuti mina tonele ziwiri zatsala yes tikatero ndeti tambasoni zimeta pesa so nafe yes kumene konjani yes ndeti kupita kwa Tobias Baliton amene wa ndi akudowa analeka zakati 10 million okay tione kuti Tobias akuti chani moringo imene ndithu yanithandiza ndithu kwambiri kulingana ni mene moyo wanga uli chaka chino ndakolola foja ndakolola ndithu mabe 160 angaso nakolola ndithu pafupi chifukwa panga china koma marumba ndithu 300 nchakuti yamene nachotsapo kaenda kugulitsa nkutsala ni china choti ndigwireso ntchito koma ni chaka chatha zosiyana kutali nitapeza ngongole imeneyi ine ndo ndikusiyanitsa kwambiri pakati pa subsidy ndi ifi chifukwa subsidy ja mulimi simufikira kuyenerera kuti be akwaniritse pa ulimi wake zimene zijazo mwani kuti fetereza uja ukamugule imakhala ntchito yayikulu ukapeza kuti watha fetereza uja zipangizo zake ngasifetereza jamala mwa ID ukuona kuti nthawi zina zake ID ija yakusokonekera kuti ukamfikire ukagulitsa kuja ukapeza fetereza watha zimenezo zakabe zosiyana kwambiri notenga ndalama direct kuti wenda amaija ukaigule zipangizo za ulimi palusiyana kwambiri nyengo mavuto sana alipenda popeza Mr. Tobias Baliton amene wo akudowa amene adalandira 10 million munaso kuneza amuhoni chifama back to back na mafuna ikepo limosi ya mai akutola ya ndimona kadasa nabwere mai Dolin Sitima tingoyankhula pang'ono kuti awa ndi malonda amene amati farm input loans zokhuzana ndi ulimi yes zimene namba akunifi ajetsera kunenda ayamba kupereka October akakupereka mpaka na chamu
January umo ndauda mana ndanza fantu anafusa fuso so limozi limana fusa di ujeni former minister of finance ndana manamveka napita is it kujatsu yes ndama fusa kuti federeza alipo muri basamaloni bano kupezeka kuti ife tikulephera kugula federeza zimene zozo zimene zizakhala cancer ani ya AIP anthu mapezeka kuti alandira kupeza federeza kuti vula ikubwera kuma tangodikira zibwana makabwana preparation yes so mungama yambe munthu olevini munthu akakhala kuti ufuna kumanga banja umaziwa kuti akomiti itipanga ma meeting kandi follow pakati pa before chakuti so ngamba kuti wiki ya manu because 12 losa kupanga ajese ndi timu yawo kulankhula kutani ngati sakonzekera bwino zimalozi izizi tikhabe tubera kumakuja of course anayankha kunena kuti federeza ilede akuti ku small holder auza kuti federeza alipo amana imene komanso iwo wakuti amagula federeza pang'ono ada amakampesa yes nde I hope akuti oyambira ali naye kuti anthu akalanjana amazama loan a fertilizer mu October atha ukagula nkumakonzekera audikirira kuti mvula ibwere chifukwa chigawo chakumwera mvula imayamba msamba now tikachoka maloni newa bali ma general loans aja amene akhalaso nkhani yayikulu kwambiri in terms of anthu mena kwaonera bali anthu ena akhulupirira kuti maloni amene wangokondera whether that is perception or not we are going to ask mafamile wawa okay now tiyambe ndi maulendo amene anifa kubanga akuyenda maboma mu makhala ma interface meeting kwa fotokozera kuti boma lanu akumapereka munakongula motere anthu amene apindula yawawa potential ya now repayment rate ndi ya motere ndio kumene kumakhala andale mafumu ma officers ADCs amakhadi akumene ndio kumakhadi mafunso case study imene takaona kucholo for tikangana mosemo cha kucholo ndi kuchira dzulu kunavuta and ineyo I wasn't surprised chifukwa perception imene ilipo chirifiji wise inarudi kwenda kuti mumakondera ku central region it was after anjetseni kumada ndaulika anthu akucholo kuti mudenga kongole sochepa ndana nira ri hayi timalemba zambiri mumakhwacha nkumati pasa zonyenyekazo zambiri mukupereka kuti ko ku central region mapita mbali yawo zimene ayankhaso zimene zojo kuti sizoona kuti anafora kuchonjo pali mbafuna nina kuti pali perception yoti dzingongole idzi zanifi zimakhala kuti zili ndi ndali and I'm not surprised kuti anthu akucholo kaya kuchira dzulu amaganiza madundule because even in Mbuyomo mene kunali other loan facilities they were bidding more iswafika chocho kuti ndekuti au central region that time amakuwa kuta mungokondera inu munaiwala ena anthu amene akuti anthu ako uje namayida kunena auje analiso auje nomwe amwanamveka kuti anali anthu aku region amati inosono ni nthawi yathu akuti amazapanga claim ya kudetsa kuna fesilipira akuti nthawi yathu yoti feso because pano machongolero pa MCP imene makhulupirika kuti stronghold yawo ndi ku central kuti ndi nthawi yawo yoti atenge maloni but that is wrong auteni andani ajetsera nena he keeps on repeating kuti ngongole izi za Malawi ndufuna nene kuti the stand imene ayitenga I know kuti politics imabwera be alipo anthu akandali ngosamva ndakonti they would still want to have their agree fifth hands kachiroli chilificho azizigwiragwira so ngata anyetsera kunena kuti ngongole zinzatose zisamangokhala pakama number 1 number 2 ngati ngongole zizatonse ndezi reflection zioneka mmene tagawira ngongole zi ma district monse ngati kuli vuto ku district kumene koko zimene akupanga papasi I think that's the right way to go engage them tell them the capacity because boma lilo panga assign amount yake mulephera bwanji kukwanisa amount yake and mucholo mungatani kuti mutenge kucholo mukumbukira jese na mazapa ngati matama haide ndakumana chakwera ana tuzo ngati sindipesa ngati sindikwanisa kukhala neutral akuti usiye ndo pasachiro ina anjese mamana ndaja kwera anjese namba ali mena kabatatu udindo ndana kumana nawo auteni anjese weta ndakumana kama kuklema the point is kuti ngati akakuza ndikunena kuti ngati sukwanitsa kuti ngongole zikhaza dziko lonse usakwirepo it shows kuti ali ndi commitment there is that commitment tionere bwanji mai dolini sitima akutcholo adatenga 1 million poyamba kwabweza kuzatenga 3 kwabweza katenga 7 panatenga 10 million kuti chani ena mavuto amene akumana nawo mai dolini sitima tcholo mavuto samalephera popeza ndi zinthu za maofisi zofuna
ambiri athandizike ndondomeko ndithutu mavuto amapezeka amachitika kunena kuti mwina nthawi imene tapanga apply loni kutenga nthawi yayitali tisanalandire mwina makastoma atiuza kuti mutibwesere katundu kaya tufuna mafiriji kaya tufuna maplasma kupezeka kuti malinga ndi ndondomeko yawe mapezeka kuti zachedwabe kumayinso kukhala mapezeka kuti tatani atipa ndithu Yona ndi perception awa ndi maitorin amajazani watu Patrick Kankwatira ineo ndi mana kuti unamva mina nayankhulira akhansala kucholo tikonze pamenepo tiziyankhula na bwanji mwina atsogoleri tizikhala information yape ndine I was so worried. Okay, mena makhudi amene kuti you could sense kuti uyu atopanga insight anga mulumu nomo against anthu amene abwera kuno anifi ngati ndindo choyambirira uli ndi mphamvu yotopanga engage nifi even outside this that akula ndindo ndimatsogolera anthu ena uko ndikumva easy kodi choona nchiticho koma kubwera ndikumathamanga ndi information yosiyolondola abwana it's so destructive kumathamanga kunena kuti central region alimakhulukira anthu ngongole I found that very misleading from a leader. I mean, I wonder wouldn't I mean any information you don't they no very dangerous. If you are not so sure, fusani. Yes. Come on, this tamanga or kuya anthu mene koko. Kunoko mukutipanga zimazi fazanga. Tisango tamanga kupanga jump into conclusion before we engage. I didn't know. I loved how Honorable Mwanafrika ana amabangira handle engagement kutratu. Yes. Kufusa osakhala kuti utani conclude. No. Kufusa kuti adziwe. Yes. Tukumva kunena kuti mubeka ndalama kwa amipingo. Yes. Zukhala bwanji. Osati tukumva kuti mubeka amipingo enda. Let's not conclude. Mafuna nimalize choncho. Ndimaneso kunena kuti anifi. Anjetseni ndasinzana. Timayasutsulira because we are not done yet. No, we are not. We are not teleso maboma ena. Yes. Okutoba kunena kuti awamba kupereka ngongole. Ugoba there. Yes. What is wenda bantu twice. Yes. Especially politics mutu omaenera pano. Haya kuti politics pamene tikupita kundale. Kuchisaho. Maboma enao akupita kuti mudzikondera ku central region posaka mavote imeneyo tibwera tabu chifukwa taona so VP akuyenda angongole timvetsetseso zimene zikukhala mwatundu wachi akuti pali ngongole ina yake yovuka matope yopanda chikole malire ndi 1 million. We need that one again clarified. Yes, who qualifies for vuka ni matope pasaloendale wina zina la ngongole la mwanoso vuka ni matope umphawi tu tikanapeza zina lene klabu pana vuka ni matope amene amapeka sikani amene ndindani sanjese mwe Jesse ni muzika on a serious note timafuna tikambenga zani fitness segment yoyambirira chifukwa chita promise kuti ukama and talk about it and we continue. These are our taxes, so it's where kubanga bwino we give them credit where akupoira tinaso tabwala chepesani malo kumene kuli hostile ngati cholo muzaenda manja mwa anjese azaiwala kuti mundino wona tabwala muzaenda manja mwanthu makansala ku branch assembly medina kumanaso amafusa ngongole zawo za makansala auza kuti niyo ndi aminda palibe special ya mafumu palibe special ya makansala nose muli kati gole imodzi ya ngongole zathu so tidaenda cholo chiradzulu komanso kuje iya ndikuti amene ndapita ano ifeyo zulu ndi blood ya muchemba yaba blood asile kumene kudali ujena deputy mayor BT2 jomo komanso BT1 idali kumeneko ajomo atakhala pafupi ndithu ndi amakwenja zosamba segment yoyamba ndimene yoti kubwera no segment yachiwiri imene tikambirane kodi kulikoma mukuti bwanji musuta chani foja wake kuti amene mumakambirana zongoti yakhanga nafuna kugulisa no tufuna tifusane ma investor amene umakapempha kunga sakubwera chifukwa chani mumafufuza kodi mene bwerani ata sakubwera vuto chani komanso za mafuta iyi yakamoto mafuta akuti mafuta tukugulisa bwana kuliza chidule aliyesa kugulisa mafuta panopa ineta kwamba kwenenda panopa ndi piki wena wake kambirana naye atuziwa alitola aliyesa kugulisa mafuta limbi yafika pamenepa komanso maijilima ndi anniversary yawo lero ndada kakhala pamalopa aja nkupempha pempho ndetu funa tifune kuti pempho lupita kwa ndani ndipo munthu amene kumva pempho unena uyankha kuti chani
komanso UDF ndi convention yako yamba pachitatu pachinayi zikuoneka ena atula pasi maudindo abwerera iye gwira ntchito MCP sabwere zutani koma chair ndi machine ndi munthu wamkulu akulinganiza zonse kuti tikhale pakomesa apa tione kuti kodi UDF idatha ilipo chabwino ndiye tikumane segment yachiwiri pamene tikhale tili ndi ochunga pakatipa ndamsukuluzi amaphang'ombe ine ndamwayi ndikuti let's meet on the other side. Samsung A14 4GB RAM. Selly's Enterprise. We offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones. Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage. Redmi Note 12 6GB RAM with 128GB storage. Phone accessories. AirPods PRO. Original Samsung single part Type-C charger. 3-pin Samsung charger. Apple iPhone original chargers. Lighting and Type-C chargers. Smartwatch, laptops, Lenovo i5, 8GB RAM, 500 of SSD, and assorted stationery. In Lilongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Selly's Building, next to Steers. Terms and conditions apply. Selly's Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi. tikulandireniso gawo lina la hot current pano pa Times Television TTV lachili siku lake ndomwelo la mulungu pa 29 September 2024 mmene nanenera muja kuti mbali yakuno muli ndi ine ndevu zamwayi Wonder Msisya pano talandire maphang'ombe takulandirana maphang'ombe awayana chunga komanso kupitirira ndi ajona pankuku amsukuluzi gawo loyambalo timaonika zanifi ndeti nanena kuti pamene tikubwera gawo lachiwiri limene likufika ndi thandizo lochokera kwa Selly's Enterprise uthenga wawo ndi umene tangoonerawo tikukambirana nkhani zingapo ndeti yesesa mosunga nthawi kuti tikambe nkhani mwamsangamsanga lero amayi Mele Chilima ndekuti abweza kukumbukira anniversary ndana chiona ngati nchofunikira kuti apite pa crash site kuti akakhale pamene pajapa pamene alemba uthenga umene tifuna tikukambirane mu program imeneyi uthenga umenewu ngopempha anthu akufuna kwabwino kuti anthu akufuna akuti well wishers anthu akufuna kwabwino ndithandizeni kuti tikhazikise commission of inquiry imene ifufuze zokhuza kugwa kwa ndege ati zimene zinachitika pa 10 ndi pa 11 June 2024 ndimati tiyambire pamene papa maphang'ombe nkhani imeneyi sipitatu yayi winake kwa magazi atumena nkhani imeneyi ingotha chonchi zikuoneka kuti sikutha nkhani ndipo tichenjeze kuboma chabwino kuti ngati akuona ngati nkhaniyi mwina atakhala ngati kungoyi ponya ndikuyithawathawa mwanseli nkhani takhati umanena kati either make or break you ndi nkhani yonena kuti anthu ena atakuyigwiritsa ntchito pa zifukwa za ndale kukugwesani ndithu ino aboma and I believe kuti Malawi aliyense afunisisa atadziwa choonadi ndipo inuyo the way you handle this issue musaoneke ngati kuti mukubisa kanthu kapena mukulimbana ndi anthu takhala tikumabwereza pano kunena kuti namalira samamseka kukamwa msiyeni alile ndiye nkhani ya maiwa ndi is an emotional way of celebrating kapena kukumbukira amuna awo ndiye kupita kuchikangawako palibe amene angalese she has got the freedom ndipo apita kumene kuja jambulisa chithunzi alemba uthenga wawo anthu atakuona uthenga wawo mosiyana chifayena kumanena kuti yayi koma anakatha umenkhula straight kodi atapempha appointment kuti akakumane ndachakwera atakwakanira ngati anthu aonera kuti sangakanire zinatani kuti angopita mwina akangowayankhula directly ena akunena kuti yayi
msiyeni mayi mmene waganizira ni momwemo namalira. She has got a right, she has got the freedom apange mmene akufunira. Koma ndimangofuna kupempha kumbali ya boma kunena kuti how we are going to respond nkhani imeneyi njofunika kuti musamalise zedi chifukwa si nkhani chabe yokhuzana ndi nkhani za chitetezo kapena kuti nkhani yokhuzana ndi boma kapena ndale ayi. Mukambaso kwa mayi amene anataya okondeka ake mwamuna wake, komanso kuli ana kuseliko kumene they lost their father, komanso kuli anthu ochuluka amene had a very close relationship ndi malemu Saulos Clowns Chilima. Government, be very careful. Ngati mukuti that you have not yet crafted yankho bwinobwino, it's better to wait until you have a proper response ndikutha kuyankha chifukwa kungoyankha mofulumira nkhani ngati itakupwetekani. Chabwino amene onda mapang'ombe kuti ambira abankuku mayi Mary Chilima alemba uthenga meti kunenera kuti auti kwa ma well wishers timafuna kuti pamene kuti ngochita clarify kuti well wisher ni mmodzi amene uthenga umene ukufuna kuti ufikire. Mina kuyankhula mapang'ombe anthu ena akhoza kufuna kuyang'ana in whatever muvala maglasi antundu wanji kufuna kuonesa ma PhD anu ochita analyze. Here is a widow amene akulira amuna ache kuti siku ngati lero bwezi mwina ndilinda amuna anga malo ena ake nkumasangalala kuti tatha zaka zakuti mbanja palibepo mwamuna wacheyo. Ndi akupempha anthu kuti andi munthu amene akumpemphayo ndachakwera chifukwa munthu amene ali mphamvu zokhazikitsa commission of inquiry mu dziko muno ndi president wa dziko, who today is President Lazarus Chakwera. So atha kukhala kuti analemba mwa diplomacy komano tiyathandizire kumene kukupita uthengawo. Akanatha kungolemba kuti mene mwanenamo. Yes. If in the last program tinani naso pano magulu ena akalankhula kunena kuti pafuna pakhala commission of inquiry ifeso dalina kuti inde ngati palibe chobisa china chilichonse manja athu ali clean inali ndi ngozi mali ngozi ngati dinali ngozi akuluakulu tiyeni tiwapatse anthu zimene akufuna ngati zimenezo zili zithandizire kupanga closure kubweretsa closure mwa anthu mmene ofotokozera iwe kunena kuti akanatha kungolemba kuti a president achakwera chonde paifa ya munanga ndiye nawo tikufuna commission of inquiry adali mphwanu adali mphawu achakwera pogwira ntchito mdziko muno amene ali mwamuna wanga malemu mwamuna wanga mwanjira ina. Yes. Tiwakumbutsaso achakwera imene ndachitira last week mkazi wa mphanuja akupempha kuti kukhale independent commission of inquiry paifa ya mphanu amene kwa ife ndikuti anali vice president wathu wa dziko lino kwa Chilima Chilimawa amunawo achina Shoni ndi msungwana uja adati. Ndimafuna ndi lankhule mogwirizana ndi wayana anthu ena amene iwe inekanena kuti amaganiza mwa hafu iwe malisaganizira hafu ndi size yabwino amene pachina chilichonse amafuna kupanga bweretsa trivia ngati kuti zopanda ntchito ali ndi mmene akuganizira kuti mayi Chilima akanapanga hando motere koma tukamba ndi munthu wanena kuti akulirabe ndipo ife siningatsutseso imene walirira. Okay. Ena alipo onena kodi ifayo yoyamba ndi imene iyi kuyankhula kopepera amene watonthola basi amangochulukapo pasiwa paja nkumapita. Ine ndanena kuti ngati inu chisoni chanu pa zimene sidachitira zachatha mutha kumatema nsima kugona tulo kumalota zina. Please, that's okay. Okay? Hayi zimachitika zimene zisikoyamba iyayi ngati anthu ali ndi mafunso amene usitiwatseka lero no palibe formula yakayilidwe kama lino. Exactly. Ndi simungamphunzise munthu kuti don't do that. Ndimafuna malisoni yakuti tavugwirizananso iwe ndine kunena kuti mbuyomu zina zimene akufuna di anthu zitafufuzidwa report la ku Germany silipatsa mayankhe ndikapereka chitsanzo kunena kuti the technical aspects of the investigation fine and good ndegeja ndiyawo akuidziwa bwinobwino manufacturer mbali nayo koma mafunso ena tiyankhane tokha ngati a Malawi amene adalamula kunena kuti tipange suspend investigation usikucha ndi ndani search zimene zakuchema sangayankhe
kodi tidachedwa bwanji tadziwa 9 koloko ndege yasowa kumakafufuza 5 koloko akuchema nayakha sayankha mwina sokungonjezera kunena kuti chipani cha Malawi Congress kumbuyoku chinali ndi mbiri yosakhala bwino iyaya chimapha anthu chimataye chimatere achakwera atalowa ndale chaka cha 2013 ntchito imodzi imene anali nayo yayikulu inali kupita ku mtundu wa Malawi kupepesa komanso kupempha kuti mutikhulupirire kuti kuyamba ukuku kwa chipani ndife anthu osinthika ulendo ngwasopano ndiye nkhani imene mukati muone mene anthu ena akuitengera akumangoti atifisi sasintha mawangayi ndiye ndikuona ngati kuti a president achakwera ntchito imene anayamba it is in his interest to make sure kunena kuti achite clear image ya chipani chimene akusogolera komanso ndimafuna ndinene kuti last week tidakambaponso kunena kuti pa zinthu zimene zidachitika paja we should not expect kuti panalibe wina aliyense kuti aliyense amene anachita zinthu zake ndikuti panalibe olakwisa ayi no one is perfect chinthu chikalakwika tizitenga ngati mwayi woti titengepo maphunziro kuti next time tizathe kupanga better ngati kunali nkhani ya mabatire nkhani ya chani we can learn all those lessons and say kodi what could we have done better as a country kodi amene amachedwesa ndi ndani and what could we have done better nsogolo muno tipange ma recommendations otani ndikuona ngati kuti this may be a missed opportunity osatiso kumbali ya ndale ayi koma mbali ya governance kuti mwayi otithaukonza mene timayendesera zinthu ku Malawi kuno kuti ngozi zikachitika tisamaoneka mbwambwana ngati dziko ayi chabwino tikakhala kuti tikuyendesa mambo amaliro timati uku unali kulira kwa anamfedwa mayi chilimalira kudzera pa zolemba zawo za pa Facebook achakwera zonsezi zikuthera pa desk pa kumaliro kuja achiwambo adalankhula amayi ena adalankhula kupempha inquiry imeneyi mabungo osiyana-siyana last week kuti nkhani tikubweresa timabweresa Malawi Human Rights Commission akubwerezanso kupempha pempho limene lolo ife tikunena mobweresa ngati palibe wina amene ali ndi chobisa china chilichonse please manja mwanu muli kuno bwino please apaseni anthu commission of inquiry ifufuze zimene anthu akufuna zitafufuzidwazo zotsatira zake zibwere kuphatikiza ndi zimene zichokere ku Germany tizayike pamodzi nkutengapo ziphunziro adala kuisa ndi ndani padapanga ndi ndani ine ni manena ngati pali anthu ena adakhala pansi kukambirana zimene zizi ayi sazapeza mfumulo sapeza bata ndipo tikuning'inani koma ngati ili ngozi tiyeni tilole zotsatira zitionese kuti iyi ndi chani ngozi anayankhula mchizunguyu kupangira kwa ena amene mwina chizungu chimatha kukhala kuti bando yake bando ya chani yachisewa amati this issue if handled carelessly it can break or make you chichewa chache achakwera ndi boma lanu MCP potengera nkhani zabadzana kambiri kanu kosakhala bwino mbuyo kajaka kumwanza kaja kafungo kakumwanza iyi ya ndege imetwa nayo vice president ndi anthu ena 8 mukangoyigwira mwachibwanabwana timalangizo kwati anthu tonena kuti afuna musikhanga ndikusewera pa nkhani iyi itakugwetsa boma iyi ndofana icho chicho chanje mmene mungayipangire handle because people want to see kuti adalakwitsa pa ndani akwaku pa action koma mukangonena kuti hayi awananduza kuti nsapaka chilichonse be decisive as a leader pamawa Malawians can judge you komanso just 1 second kunena kuti even patakhala kuti anthu akana akunena kuti aboma kunena kuti fisirufuna inquiry kumbukirani palibe wamuyaya zamuyaya zinata siku lina wina azabwera azayika commission of inquiry kuti azachita kumaka kutengani pena pake zinthu zonena kuti munakatha kuyankha lero ndikufotokoza you can correct history mutha kukonza izizi nkunena kuti pamene ifeyo siku lina tikuzachoka mboma zakhale kuti izizi nkhani tayichita hando ndipo anthu azanena kuti kumasaname
anthu inde tinkaganiza zakuti koma amene anayipangira hando achakwera ndi boma lawo iye kudos to them osati boma kusintha kenaka uli pa airport akulera kuti ankulaza mphamvu amaphoza mphamvu amaphango mbedi ndi amaphango simunthu apasewera amamenya kugwetsa ngati simupanga inu Yes. wina azapanga wina. Exactly. Kodi bwanji mutapanga inuyo mu nthawi yanu Yes. kuti mukamachoka mutasasa mutasamba m'manja Osakhala uthawa-thawa. waona Yes. lolani chilungamo Chioneke. chindiwo chindijani chindiweruze Mm. chilungamo chindiweruze so iyi Sita. unotigwawe No, sita. isichoka and ifeso sitopa nayo tizibwera Tizibwera pano kwina. Nkhani yovuta kuyikamba koma tiziyikambabe mpaka na chilungamo chiyeneke chioneke yes chabwino anzathu achipani cha UDF akupanga msonkhano wawo waukulu pachitatu ndi pachinayi pompa apa kwa ife amene tili mu mzinda wa Blantyre pakomesa amene afuna nawonso kupanga kusankhasankha anthu chokondweresa nchakuti cheya kwa chipani chimenechi a president opuma abakili muluzi namene akatsegulira mwambo umene acheya kodi mpando umene onso akachitaso contest I don't know. Sinaone kuti kodi mpikisano wa chair popikisana. I think pa chair si ukhala popikisana. Makhala permanent. Chair chabwino. simungapikisana. Chabwino. Koma mwina maudindo enawo ndi akapikisana. Koma ano a chair akakhala ali komweko. Pakhala pali zina ndi zina. Makamaka iwo watanena kuti ife ngati ati chipani choti tidayambisa democracy mdziko muno. Tufuna kuti tiitane MCP kuti MCP sadaitane wina aliyense. Nemuna tifuna tiaphunzise kuti democracy imati tenti bwere limodzi zikuoneka kuti anthu ena sada zikonde zimene msanga tiyambe ndino amaphang'ombe zimene cholinga cha UDF pofuna kuitana zipani zina kuphatikizapo za MCP zimene zapangisa kuti even amene amafuna kusogolera mwambo umenewu anatula kale upasi udindo wake kuti akhanga ndapasizi kuyenda bwino muzimva bwanji choyamba ine ndikuwuzani kunena kuti nditamva uthengawo ndikuona ngati kuti amene amaganizawo cholinga chawo kwambirirapo ndiona ngati inayi cholinga chabwino ndikuona ngati mene mwafotokozeramo nkhani ya democracy kukhalira limodzi takhala tumakamba za political violence pano iye tithese zimenezo tithesa bwanji ngati tukanikana even kuti pa meeting even invitation ine ndimaona ngati yeah is very progressive koma nditaona response imene anthu ena mchipanicho anapereka pamene nazaona kuti we are not ready ndipo side def yokha do you think minus Chikangawa yes reaction would have been the same kapena anthu akupanga overreact I don't know whether overreacting is a fair word or people are reacting because of the Chikangawa ine not necessarily ndikuona ngati kuti chimene chikuchitika apa nchonena kuti anthu akuona nkhani mumaso andale anthu ali frustrated ndipo UDF kumbukirani anthu watu akhala mu opposition nthawi yaitali ndipo last time anali mu alliance DPP anagwera limodzi it didn't work out penapo tinamva ngati they were warming up towards MCP ngati tonse government kenaka sinazionese bwino bwino ndikuona ngati kuti awa ni ma personal frustrations a anthu kunena kuti bomali lachita let down ngati Malawi number 2 ngati chipani they feel like kunena kuti apitirize kukhala relevant in the political space in this country aonesese kunena kuti asayandikire chipani chimene mwina anthu akuchipaka makaka osiyanasiyana ukuku kukhanga ngati ndi political sanitization kukhanga ngati kuziyeresa kundale kunena kuti uyu tusinzanga uyu anthu amafika wanda nthawi yokukana akaona kunena kuti mwina zako zada anthu amakukana anamkana Yesu kana uyu sindikunziwa nali modzi uyu ukana ndikuona ngati kukana uyu yafika mene MCP akuyikana ayikana ndithu kuti asabwere kuno chifukwa anthu akamaona kulephera kwa MCP azoona ngati anzawo ndifeyo tawaitana ndi akuona they are looking at things from political lenses wonesesa kuti anthu asawayandikilise pafupi ndi MCP ine ndikuona ngati chochitika nchimenecho ndale basi ansukuluzi mwana wakanaphala mina zafika pamenepo chabwino kulibe mwambo inoposa pamenepo wabwino umene wazaposa pamenepo kuti mwana wakanaphala mwana nawo kuti aphala muja kumadana ilo khai ndigwirizane quickly I know kuti tindi zambiri yes ganizo la UDF kupanga incorporate onse labwino ndilabwino because tukambano za democracy coexistence politically inali yabwino ndithu koma because that was coming from the leadership ya chipani yes komano mene umone na press conference anthu no apansi mena kunena wayana membership ndamene amanena kuti I have written some quotes kunena kuti
ifeyo mavuto amene tikumanawo pano achuma achani, and there was no mention ya chikangala. I didn't hear somewhere. Right. Okay? Right. Yes. Mavuto amene tikumanawo panopa ndiwowa IMCP. So mukamaitana kuti chanino. So swanje tonzi zimene zimabwera no ku press conference. Zimene zinawapangitsa mai Aisha Mambo Adams. Yes. Kuti ndasiya pasi udindo ndifuna khale mbali ya wanthu. Anthu akunena kuti MCP sabwere. So ine singatsutsane ndi anthuwo mpaka na chipali chinafika chipondera kuti akuluakulu that's will of the people. Yeah. Ndaona Richard Chimwendo Banda ayaka. Yes. Kuyaka kwawo akuti akakamizika. We have been forced kunena kuti tisapezeke kutiko. It appears that MCP was ready to attend. Yes. Yeah? Yes. Then katimo akuti ali ndi information kuti zipani zina za opposition zimafuna kuti MCP kapita zikambitse violence. Yes. Whether that is true or just political, as these guys are usually, mina kalira, mina fesi yakira. Yeah. Kumano last paragraph inandipatsa chudi paragraph so kudi wethozo. Kugila chilo remote. Koma ifunga MCP tipitiliza kugila chilo ndi chipani cha UDF. Yes. Kuonetsa kuti muli democracy nziko muno komanso Malawi akutukuka. Whatever that means, kuti kapena akambirana, kapena ai, kuma speaking to some senior UDF officials, na also akudaba kuti kodi ino nde you can't get to ukambirana na china chili chosecho. Koma the whole point is kuti mwina kupatula mwina mavuto amene anthu akuti akudutsamo osati anthu akuti anthu akudutsamo fuwa ndiwadziwa mavuto onso nani. Mwina MCP kanabirako ndibwerezenso political coexistence ya zipani ndipo ndiombera UDF pamene ena amene wasabwere UDF did the right thing kuti bwerani komano anthu ndamene akuona ngati kuti MCP mwina fungo lake lilibwereka mphuno likatiyandikira. Pali anthu amene autha kumaona choncho kuti ena eke MCP isakuiona bwino pali ena akuikondabe. Ndaona anthu ena akulowa kumene koko. MCP akamawerenga zimene zizi azikhala nazo kuti atibe nazo atendi kapena azikhala zifunsana kuti akuluakulu. Why is it that some people are having problems to associate themselves with us? If everything is fine, kapena zomwezo zomana kuti osusa sazagwirizana apo ndi china chilichonse. Is that how IMCP azione ankhani imene imwe msanga amapang'ombe? Pamene pakhala MCP panali chipani china cha DPP. Ndipo itafika nthawi anthu nkumauza DPP kuna kuti anthu akudandaulani easy analipo anthu amene amayankha zipongwe kwambiri mpaka na ena kwatola nkhani kwachita zipongwe mwatumidwa inu zoterozo aperesi lero ndali pasidwa maina ata aperesi alisifa habari yawo pa trade fair. Yes, koma lero timatitika kumana amanena kuti munkanena ndiye tizinena kuti zinazi kumaphunzira apo learn from history kumaphunzira komanso pamene mukunena maonera kuti boma ndilomweli pamene mbawa amene amanena a Congress kuti boma ndilomweli 2025 amalaza ninapo aliboma limakhala omwero amangosintha anthu asogolera zivomerezana kuboma lomweli akomati anthu ali ndi ufulu osintha amene akuyendesa bomalo amene masimba koma boma yakhala omwero so mina mawuwo so amene ankapeka mawuwo mwina pataiso umbuli kuti boma ndilomwe kuti the same is the government but who leads the government ngati the government ndichipanisho go out koma boma silichoka chimachoka nchipanisho so tivomerezane nawo kuti boma ndilomweli chipanali government amatachoka amapanga zimenezo ndi Malawi povota ndipo mseptemba chaka chamawa anthu azanena ngati afuna kuti chipani ndi mtsogoleri amene alipo apitirize kapena ayi. Ndimafuna nene kuti amene ali ku chipani cha Malawi Congress mukakhala pansi tikupempheni chonde musanayambe kupanga matama muyambe nthawi zina kumamvesera kuti kodi anthuwa akudandaula chani akulira chani andi ngati zimene akudandaula Malawi zili zoona tipangepo chani kuti tathandize. Koma mukangozitenga ngati ziyazonera kuti iya izama anthu kumala madana ndi matama kopya kwambiri
ndipo taona ena akulowa mavuto chifukwa cha nkhani imene. So kuzichepesa pa udindo maka pa usogoleri maka pamene mugwisa ntchito misonkho ya Malawi nkofunikira kudandaula uku zimene zikuchitikazi mpaka na anthu ena kumakana kuti ya sitifuna kukhala associated ndinu musazitenge chabe ngati zinthu za ndale mutenge ngati nkhani yoti mukakambirane kukachipinda komata kuti kodi pene tingakonze ndipati chabwino ujeni ansukuluzi mamsanga ineyo ndi funso lalo lina kuti azizilandira bwanji. yes one day ndine timakhala kukangana and even we argue here and alipo anthu ena ku MCP komweko and I'm saying this because some people are so honest kuchipata komweko amene they will tell you nena kuti Jonah zina zake sizikutheka yeah now alipo anthu ena amene one day they are very poisonous because amapita ndi false information yo ngakhala kumtsogoleri wa chipani abwana iniwo paliponse anthu angoti za inuyo chitukocho akuti ndi zonse zili bwino. And I've watched even several other interviews koma kunena chungamo chenicheni adzipanga reality check background anthu akuti chani akuti they are better off now than they were 5 years ago. Yeah tipa about no kind of narrative yo sempa sadaladala because ino chilungamo anthu timachidziwa chilungamo tusichivuta ukazamona munthu akuvutika kuti akutenge convince mapanga chani ungoziwa kuti palibepo choona zona bwana mango na kuti abwana 10,000 ndi koma taiwerengeni iye kukhangati abwana 10,000 sitiwerenga katatu ka 4 ka 5 ngati tikuwerenga ka 5 ka 6 sikukwana yuperewera so nene malize kunena kuti aphunzire kuzina mwavomereza. yes pamene alakwitsa nene kuti I think we could have done better. yeah and osangovomereza kukonza kuchitapo kanthu chifukwa kuvomereza taka sizithandiza chani acceptance of failure bwana does not fix anything. No. You need to say kuti apa talakwisa we are fixing and we should see kuti that has been fixed backed because mukamano fair tukwaza chuma mukwaza munena zitizo chikonongeka umatha kumakonza chinthu chikonongeka plumber ali busy akukonza kupaipi kuphulika kuseri akuononga sikuti kuti fire watenga plier ndio kuti kukonza yayi kodi mukamanena kuti tutakonza chuma anthu akumafira kunena kuti akukonza ndi chuma anthu chabwino mafuso okuti tiyankhe ndi amene wo ndiyeno tipite ku break tipite ku break tikachoka ku break tipitirire ndi nkhani zina break kuchokera kwa Series Enterprise. Series Enterprise, we offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones, Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage, Redmi Note 12, 6GB RAM with 128GB storage. Phone accessories, AirPods PRO, original Samsung single part Type-C charger, 3-pin Samsung charger, Apple iPhone original chargers, lighting and Type-C chargers, smartwatch, laptops, Lenovo i5, 8GB RAM, 512 SSD, and assorted stationery. In Lilongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Selly's Building, next to Steers. Terms and conditions apply. Selly's Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi. To ya hot current menelero tidamba 25 minutes to 6 chifukwa nkhani ndi za nkhani tamvapo nkhani zingapo pano tupitirira ndi yalikoma azibambo inu nkhani yalikoma tayikamba nthawi yayitali chimene chidatsitsa dzaye kuti njovu ichoke mnyanga ndikuti padamveka mphekesera lokuti boma la Malawi limalowa migwirizano ndi mabungwe ena kuti aziyendesa Likoma Island ngati malo zokopa alendo akuti special economic zones anzathu ena adapangapo alipo masite ena mayiko osiyanasiyana amene amapanga arrangement imene iyi now chifukwa choti zinthu zimene zizi sizidabwere poyera mmene nkhani imazatuluka ngati kuti boma lufuna kugulisa Likomali ku anthu amene amafuna ayendese zimene ziwanda anthuwo meeting yomaliza zikuoneka kuti anthu sadagwirizane bwinobwino chifukwa choti anthu amazafunsana za kodi mesa tidakupasani kena kake kuti nkhani nanga mukufunsaso mafunso ngati kuti nkhani simukuyidziwa yayi pamaoneka kuti pamachitikabe
zomwe zija zimene timachita zija pakakhala kuti tifuna tilowe deal ulinzi ngati uli nkachani kapamwamba nkachani. Now kodi zoona zenizeni as of today posabwereranso mbuyo ndi zotani ndiyambe ndino amaphang'ombe. Ndimazifunsa kunena kuti kodi inu amene mmakhala maudindo sangonena kuti aminister ayi pali anthu osiyanasiyana, pali ma PS, pali anthu ena ma directors, pali anthu ena amabungwe osiyanasiyana kuti they are connected. Mukamapanga ma deals ngati amenewa mapanga on behalf of ndani? Yes, good question. And ngati mukupanga a deal, if wanda mukandipanga represent ineyo, are you sure mungakapanga deal inosandifunsa on my behalf? Ine ndikuona ngati kuti ngati malowa ali adziko lotchedwa kuti Malawi, you must consult a Malawi. Mwayenera kuti mwabenthulire. Ndipo nthawi zina you be shocked. Panzeru zimene muli nazo mutakudabwa anthu akupasaniso nzeru zina zoposaso pamenepo. Ndiye timati mphamvu ya consultation. Maka pa project akulu ngati awa. Ndiye ndikumadabwa kunena kuti ngati palibe cholakwika china chilichonse, why do you have to hide? Ndi chifukwa chani mumapangira kuzipinda zomata madiru ma contract ya mphamvu akulu ngati amenewa onena kuti zosatira zake sitokhuza anthu ambiri okhala pa chilumba chimenechi chalikoma. Ine ndimaona ngati kuti honestly, simply told, this should be a lesson. And not just one ministry ya tourism, kuma ma ministries onse kuti nkhani zokhuza Malawi involve Malawians chifukwa dzikoli ndilawo. Msukuluzi ayamba choncho amaphang'ombe. Ministry of Tourism yapanga issue statement imene akunena kuti yayi likoma sitikugulitsa zokambirana nazo zikhanga zidasokonekera kusonyeza kuti padali zokambirana zina zake zokhuza likoma amene afunsira amaphang'ombewo. Kodi zimene zozo on behalf of who? Ngati zili nzika za Malawi 21 million inu muli kwanthu kandi 10 or 20 ku ministry kwanu, can you honestly enter into an agreement representing 21 million people without asking them? Yeah. Ndivomerezana ndi akuti chimalawi ichi siya kunyumba kwa munthu. Dziko la Malawi Si chiplot cha munthu yake kwawo. sichamvera kanthu kule. Yeah, so nobody owns this country to save chimalawi chinchatu. So tikamapanga ziganizo kamuna khala kuti mwakuta mwatundwanji masoseji kakumeneko mwakuta don't block my deals on our behalf without being involved. Amati nothing for us without us. So mene wanenena wanda amakambira nadi anthuwo. The problem with this government, what I've noted, ukaona maskando na majitika mbuyo wamapita kubuchale kujandizi amakhala kunena kuti amaziyamba kuseliko ngara ntochenjera ngara ndizeru kumbaliko zikakhala kuti anthu amba kwatulukira kumeneko amabwera kana zeru kumatutsa ma statement mene anachitira akantukule. Okay, why didn't she and the team get wiser kumabiliroko before kwamba zokambirana zosakwira mtimasi? So tinene kunena kuti ngati mukuti zokhudza Malawi chonde afuseni Malawiwo. Is this the right way to go? What are people thinking? Tufuna osamuka nyumba iyi ukalowa nyumba iyi akazako anako saziwa No consultation. ungozindikira fulole yakwera panja ati tukalowa kuti zinthu mkuzende sabwachi Amaya adzika kuza nyumba tawe na palibe tizichapita. chifona kuti umaoneka You did consult. yes wauza anthu tisamuka tikalowa uku tikhala bwanji chimavula njani. Ndipo mwasangasanga zimenezi zimene zimapangisanso anthu kuganiza kuti kuseliko kumakhala kuti pena pake mufuna mudye. chifukwa chake simunena nthawi Yeah. yako tifunsane mafunso. And kutionetsetse Yes. wina ati kutaba anatapa. Na ati ma investor pesa madandaula kumesa tinagwirizana kale. Now the big problem I have with this pano tabano. Timanena zonse zija. Timata yonchicha. Basi There must be someone ndawerenga inezisi kwani uyu ndi ndani akuti awana mpasa ina Anapanga chani? Awamtandoza chani? it can start from kwanza akatume ndamana anachipaka disown. Yes. Awanda akana kusendo iya izai. yes Akakuleo asabutana. anadabwa chani? Apange fall down kuti kodi amapanga izindani. Yes. Koma uda zoti Amapimba nyasi ndi ndani kuseriku wena amapimba nyasi. so the problem we have timaikirana kumbuyo pa zinthu zopepera. We let people go scot free. Exactly. They will do it again. Maskanda and again and who again. has been punished.
you see kuti nobody. That's why even corruption ikuti vuta Yeah, kuti tani ziko muno anthu amene amabandira zaboma Amanyotsolera. amangodusa basi. We have not set a good example kuti Ndipo- sungabe izizi ndipo wanda ndikuuza zonena kuti ngati tifuna kuti tikhale serious ngati dziko fighting against corruption, Yes. tizafike nthawi yomanena kuti even fungo yes ya corruption Kungomveka. sikuifuna Kungomveka. apa pakumveka zonena kuti anthu mmafuna kugulisa malo. chosani bwanthu Fotokozani ripoti takuyedzekani ndi mmene. That's the only way as a country tingamakhale serious ndi nkhani ya corruption. Koma iyi itha muno bwino choncho, no one is going to be taken to task. And Basi you know why? Amalawi so basiyamba nkhani ina. Do you know why? Amakhala kuti even oyenera kuti afuse report wanyapo. unfortunately The fish is rotten from the head. the head. Ndipo sema makhala ngola. akuluakulu ngati dziko litimalikonda timalifunira zabwino sitingalole kuti anthu ena akazibwera nkumazapanga zinthu zamasanje ife tilimo muno and ife ngati maso a Malawi ambirimbiri tizibweresa nkhani zimene Yes. pambalambanda mutakhala kuti muli ndi ma explanations abwino kwambiri kuchokera m'mapepala mwanu. Yes. The fact that you are not proactive mudayamba kulankhula ndinu musachuluke nzeru pano ife takutulukirani ne muzibwera ndi ma statement munali kuti mukanabwera nokha nkutifotokozera akuluakulu Palishi. kuluka kandege kandege kakazuluka musi kauniuni kafuna kuona kuti tini miyala ingati Sinkhondoyi. adalengeza nthawi yayitali kandege kasanayambe kuluka mmene kamauluka kandege kachalesana kandege amati kachita kauniuni kaja Yes. ndi kamene kaka. That's being proactive. Wanda ngakhale opha agalu Yes. amalengeza Yes. kuti siku lakuti asite Yes. akhala akuyendera Akukulira. muzitamu akhala ndi mfuti Agalu akhale pagoli sana ndi usiku. anthu mukaona kamoti asite mangoti aja opha agalu aja anatifotokozera kale. andife mbali yakwathu kundira anthu mwenda kulira ankabwera ababwe dake timati achimpeni ndamene mabwera ndi futi kumapha agalu oyendayenda kodi ife nthawi zonse timaona ngati opha agalu zidaunda achimpeni ndiye timati achimpeni akuzungulira achimpeni apha agalu andidaonerako agalu ena akupha achimpeni sanali munthu wapa bwana mabwerera mbuyo bwana ndikumenya kwetsa galu so achimwenewo akuti tiyeni tiziuzani Yes. sima yapsa tiyeni tikadye Yes. osati mukupanga mozemba. People have got every reason. ndipo antisadziwa kuti even politically mutha kuchita gain a lot of mileage mutakhala kuti mumachita konzata Malawi. Anthu azanena kuti boma ili ndilomvera maganizo a Malawi. Moti zichamunkafuna kuyamba paja nkumanena kuti ife we are listening government. Listening government itu imachita konzati isanapange zinthu. Osati kuti anthu akayitulukira deal ndiyesona kumalemba ma press release. It's too late. komanso communication alipo takatswira ake amene apanga manage communication. You can't just give zinthu zikwana aliyese mutokhala ndi nkhani yanu njabwino koma anthu amene afotokoza nkhaniyo sadziwa ofotokoza kani sizikuvutani ntchito iliyonse ili ndiyeni yache chabwino bala anthu ena amafuna malankhula koma masasakalankhule apasena anthu amatiwa kulankhula akuti chani uya kuti chani kutilakwisa kuchoka kunkhani yofuna kugulitsa likomayo imene tikunena padakali pano kuti akana safuna kugulitsa ankakambirana zokhala ngati zachonchozo koma ati ndi special economic zones tidamvera kwa anthu ena sitimaziyendesa bwino tiyendese bwino tikupita kuunga a president pano tukamba pano ali kuunga ndiyetsa anyamuka mawa kapena pachitatu pachiwiri kuti abwerere kuno pofika pa 3 nkhani imeneyo kupatula kuti zimene zimatuka nthawi zonse kwapita anthu angati budget ndi zingati timapita umene kuja kumaka kumana ndi anthu amene ali ndi ma business awo zikwaya zimene zili ma business maikomo nkumazuza ti bwerani ku Malawi koma funso ndilo kuti kodi imene tinayambira kuwayitana mucha ndi angati amene anabwera kodi anthu amene wawa uchunga sabwera chifukwa chani kodi funso loti tiziafunsa ma investor olo kapena mawo tizauza bwerani ku Malawi kapena chifukwa chani simabwera ku Malawi tiyambire pamene popo amaphango nzanga wina anakanidwa pena pache ndi nsikana ndi anatipeza kulumu kumanena kuti ade makosana bebi yakuti ija ndinayesa kutchula koma yandikana. What do you think is my problem? Chifukwa ine zopondaponda pa college pano andatopa uyu ndi wachiwiri
ndi anthu anati are you ready to take the truth ndene kuti ifotokoze kuti amasuka naso mani ndikuze anthu anamba kung'alula sopano anthu anamba kung'alula achimwene ino simbazisamala yani achimwene olo fungwe fite mukhala kuti kupirira kuti ndifaza achimwene musisuka mkamwa achimwene kani wo nyamato janakhala koma ine ndaona ngati kuti udolo ndiyomene after that anazitolera ndipo anagwira chimene mafuna kunena anaonesa ukaswiri koma ukaswiri wina umakhafa chonena kuti anthu ena akuthandiza nzeru kuseriko. So what I really wanted to say was kunena kuti imafikapo nthawi yonena kuti you need to reflect kuzifunsa nokhafunso ngati dziko kodi ifeyo ndi chifukwa chani tikafunsira amatikana ma investors ndiye tikhale pansi ndipo simungamankhane nokhanokha muzinamizana tainamizana mutha kuitanisa ka meeting olo ku State House kuja kuli malo ambiri kuti makadya breakfast kuja aitaniseni ma investors ena amene analephera ena alipo kale ena timati ma potential investors nkwaitana ndikuwane imene icho Malawi mutauza kuti taononga 2 million kwadyesa breakfast anthu anena kuti it's okay. Yes. Ndiye mukakhabere bacha nkuwafusa tating'aluleni tatifotokozera ndakuuzani sopano kuti katangale ife timati tikapanga apply registration tipange okudya ambirimbiri munthu sudagulise olo chimodzi kandi misonkho atifotokozera zonse atifotokozere ndetenere kuti zikomo akapita tikhale toka ndikupanga reflect ndikunena kuti tisinteze otani tikakonza njira zathu we go back to those investors mukada ndaula easy takonza easy my incentives ndi awawa tabwera ndikufuna banja alola ayamba bwino ayamba bwino achibweziro kuti ife tikumakafunsira ma investors kuti abwere. These are not idiots it. They're not. Bwana munthu idiot sukhani ndalama. Idiots don't make money. These are people that have made money bwana. Yes. They know where to invest. Ma research anapanga kale. They know ma market kuti ka market kake kamene mukufuna kuti tikupaseni zambiri mbiko is a small and negligible market, does not affect their profit margins. Ndesi tikubwera abwana kodi mukumbukira amafoni kuti kuna makampani ena amafoni amangotenga ba license kenaka usabaso ena atabwera kuno anazaona kuti kodi kula matule anthu angati anasanzika kuti akapita tiziziwa zinthu kazimene zozo kuti ndifeka ziko kantundu wanji because we overrate ourselves. ine mfanele kuti yes tikapanda kuzifusa fuso ilili kuyankhana molondola yes tizi blower ka forex kumapita umaka kwaitana anthu otisabwera manja mwapatsana ndi anthu mamoni kumene kuja tinaindi meeting iyi andisazabwera the outcome yes sizibwera zabwera ndikuizana ndiwe wanda komanso wayanda kuti we are in a global world. Yes. Technology concept iliko. Yes. Amagugula Malawi. Business opportunities in Malawi. Yes. What stories do they see? Do they see? Yes. Corruption. Zilipo zimene zicha. Yes. Ena amanena kuti inu simulemba nkhani za positive. Abana nkhani ya positive. Sikuti sizilembedwayi. Komano mwina wazika mpulu. Izochepa. Za positive zo. So ndikugwirizana naye wanda kunena kuti tiyambe kufunsana kuti kodi mmene tangalulira kukamwa bwerani how much have we gained tukupanga compare mauthipa amene tapeza zingati upeza kunena kuti truly another ndalamawo they don't find probably Malawi more attractive. These are people that are business minded. They look at the profit, they don't run my charity organizations. They know what are my bottlenecks. Business if they are in Zambia, if they are in Zimbabwe, you think they don't know about Malawi? If they are not here, they know the reasons. Yes. Kungo ifuna kuti form yokhayo mutipasa bwana pita no office yo akhanga tena akaweruka form pajamali timarenja fit nduna president ngati arrange fee. How can somebody come ka market kathuko kakang'ono kale kaphindu kamene apeze kuchoka mdziko mwathu muno sikapindulira iwo kati pindula ife chifukwa anthu athu apeza ntchito tikumwitana Elon Musk kuti azasegule plant yakunokoyo tazikonza magalimoto ache. Honestly speaking, anthu amene akungoti
masika kubwera anthu anula kale makamu awo kuti afuna amujere munthu yosadagulisa olo galimoto imozi action bwezi tumauza tibwerani ulere Yes. azasegula plant yake kuno you be supplying maiko sa ku Africa kuzira ku Malawi kunoko ife tipindula anthu alambako ntchito. We need them more than they need us. Exactly. So funso lonena kuti olo unena kuti tukatenga anthu tabwera zabwere ku Malawi siti akwanitsa tizikafunsa kuti simukubwera ku Malawi fachani andi azitiuza zowawa kumene mumapita ku Zambia komanso alipo ena amene anali konkuno ananyamuka. Yes. Chifukwa cha khaidwe athu ena ananyamuka anatseka zinthu ena ali kunoko koma akutipirira just because pena pake mwina yes anabereka mwana yes koma otherwise akuchita kukhalira kuchakonena kuti kayapota ayikonda Malawiyo. It's time to ask them as well. Ndinamva nkhani ina mozi wa makampani ofulula mu wanziko muno yes akudandaula kuti we need to get a good balance akuti yeyo kampani yawoyo imapereka number 2 misonkho mziko muno tikatengera makampani amapereka misonkho iwo ali pa number 2 amapereka misonkho ndamana akuti can we get a good balance yokuti yes mukuyika anthu ogwira munsewu anthu olezera mowa koma nthawi iyo mwina mukanati kuonderako so kuti ifeyo tikapanga drama zathuzo inu mukufuna misonkho yathu zipereka memukubaya koma mukuti kia hefe anthu 5 kolo koma ambakale kwapo so anthu asati gula bwaji misonkho yathu how do we balance these issues kuti wagwira aziagwira yes koma nthawi yogwirayo mwina mukanayionjezera pang'ono because mukamba kugwira 5 tiseka akamba imene ndete yakakuti kule basi zinyamula anthuwo. If you talk of even foreign investors, even the private sector, what kuno mele ima kuwira. Yes. Put the business environment, my incentives. Kwa sababu kuti akudira ngakhala konkuno. Yes. Amene okha kuti as long as part the indigenous Malawians kuwa mwene kuwagwira mpaka na apa nkhwiko anthu kuti agule katundu forex minofutira yes makampani akulira ndalama inazo ndalama aitanisa yes koma kuti kwacha ija isanduke dola ibwerese kulephera kuti ngati city center akula mpaka na kubafika chaka cha mawa kumbukira kuti ndege mpaka adalesa ndege zina kuti anthu azigula matiketi kuno Malawi ndalama zawo zidali yes they could have taken the money yes so inentakhala investor then ndizimva nkhani kuti forex kulibe mukagulisa koma ndalamazo mukakanika kuti mukazitenge why should I come nkhani ngati zimene tizizikonza before tisanayambe kuitana anthu kuti abwere kuno foja tikumati tikagulisa kugulisa kumaliza foja ndalama zimene tapeza kufoja sitingagulolo mafuta sitingagulolo fertilizer are we serious I think you don't invest samadziwa dzingongoleza nazo amadziwa this country is struggling panopa tife number 1 tu ku Africa kuno kwa metini ngongole koposa wina linse whether economic recovery is bad I don't know ndetamba kupempha sopano kunena kuti yayi muti tichepese yayi tifewese ma conditions of the loans kasa ito kupezani sio ya bad ndene manena kuti kodi ngongole makambirana materms utatenga kapena usanatenga bwana ngati unatenga kale bwana nkumakapempha kuti ya ndikhululukireni ende kuti iwe zakuvuta komanso behavior yathu tikuonesa kuti ifedi ndanthu osauka chifukwa chidweka zinthu bwana uzooneka kuti munthu ndiwe mphawi mmene tikusakazira ndalama even kuunga kumene tikunena mahotela amene tagona magalimoto amene tikukwera anthu andalama awo amapezekati akwera gamoto imodzi mwina anthu awiri yes andepizamwayi ndimayankhula ndi economist wina wiki yomweyi wakonkuno ku Malawi ndiye amafotokoza ndithu kunena kuti koma ndisaname appetite ya expenditure yathu munomo akuti wana is unbelievable akuti siku limene kampani ine amagalimoto Malawi muno imachita launch gamoto chawo cha nyowani chodula ngati icho akuti ma orders kuona aboma atine kumandabo kuti boma lake liti maintenance ya chigalimoto ichichi koma I need to have a big appetite for expenditure. We want to be big boys when we are small kids. Zomwe zonena kuti online takhala kunena kuti wina nambwereka ndalama ngati ngongole atenga ngongole kwa ine ndikuona kunena kuti akuyesesa kuti abweze and akuonesesa kuti khalidwe lake is not overspending and akukhala ndithu ndi ndondomeko zabwino ineyo I may be forced to consider kuti munthu ameneyo ndene kuti iyayi ameneyo bwanji ndingonkhulukira kwa salako koma munthu otali ndi ngongole yanga ndambwereka ine 50,000 ndiye ndimuone kuti uyo akujapisa
uyo watengasikana acha kwagulira machocolate ndrama kana akazingusa kuti ndrama ija chimwene yandivuta pang'ono ndinena kuti ayibweza ndipo sindingakhala ndi chisoni china chilichonse because of the way we are behaving as a country. Mudziwe zona kuti anthu amayang'ana zimene mmachita sogoleri, anthu amayang'ana. Nanena kale we are global village. Yes. Anthu akuona zimagalimoto expenditure tumene timachitira chonde, let's spend according to our means. Musakhale moyo ngati wa benzi pomwe ife chuma chathu nchanjinga yakapalasa. Tisakhale ngati mwe wachani koma tidakali wachani koma ndi matamache very powerful achuletu odumba popanda bwenje unamona chule palibe bwenje amadumba cha chule. You know what happens, eh? No. I know kuti muweka nthawi. Yes, kuti tipite tisandikhani imodzi ya mafuta. Ina chetivuta. Nkhani iya tikambe mafuta. Koma nthawi iti chepera. Iya, koma 10 minutes. Okay, malizani wewe ndi yambe mafuta. He's holding the floor. Yes. Mngaweke nkhani. Koma tikambeza mafuta. Koma tiyamba. Yes. Tithawi pitiliza. Yes. Mafuna ndira kuti mundi walitsaso mafuna dzinena. Chabwino. Komano mukukumbukira zimene mafunazo. Mana kuti nthawi zina I think ngati maonera mafilimu kwambiri ndeti maona ngati kuti tili mu filimu tikamaonera Coming to America, King Joffwa ndi akubwera ndi zimagalimoto zaje akuluakulu. Ine ndikufuna ndigwirizane nanu mawano tiyeni tivomereze kuti ifeyo sitinafike kumayendera zimagalimoto zinazo. We are not big boys, we are still small boys. Tiyendese magalimoto a size yathu angongole misonkho ya Malawi amene Malawi kulikitika ndi njala. Ife tukwa chigalimoto tikakhamo galimoto mu ngati mchiboti kama munthu kang'ono ngolo chigalimoto ukafika uko aya can we be considered. And tikamanena izi mafuna nechoncho tikamanena izizi sukuti tikudana ndi wina aliyenseyo ifeso timafuna moyo wabwino. Palibe anganene tusafuna moyo wabwino koma something that we can afford. Let's be modest. Let's be modest. Tichoke pamenepo tipite nkhani ya mafuta. Kodi ifunso ndilakuti kodi mafuta aliyese wamba kugulisa mafuta uchunga mwina inuso muli ndi anzanu akoza kuchita supply mafuta. Ukazuka baba kuti guys muti za mafuta zizaida titangonera kuti mafuta akwera. Everybody has become a dinner. And akubwera ndi masheki. Ndi masheki afeki. Kuti zikumikizo yoncho. Tikweza mafuta ndi aliyesa kupeza ochipa kuti mafuta ajasakwere akhale pompa ndi anthu abwera ndi masheki. Inu kasheki kanu kali. On a serious note, what are we doing? What are you hearing about these fuel deals? Because ine poyamba limona ngati ndi amosi koma matu kawerenga mastori wa ndosiyana pakuoneka kuti kubweresa anthu anthu ena amene akutchedwa mu nkhani za mafutamo sikuti ntchito yawo ndiyo kugulisa mafuta. Zimene zikufunsa kodi is it something zoti mwina ngati za likomaira ndi zomwe zija kuti anthu ena akupanga zinthu thinking kuti akuwapangira Malawi koma sana afotokozera Malawi, then Malawi akazigwira okha sukhala zovuta kuti achite justify why all of a sudden munthu amene amagulisa mabisiketi akupezeka ndi zigubu za mafuta. Ochunga tithandizeni. Ndimafuna ndinene mawu amene munthu wina anandiuza kumafuta ako. Sindifuna kuti ndiloweka ma details ya. Chabwino. Chifukwa kumveka mbirimbiri. Yes. You can be lost in the details, but the principles remain the same. Mafuta is a lucrative business. Kumafuta kuli ndalama. Kama yako. Ndipo ngati pali malo amene anthu ngakhale kwamba kumbuyoku maboma kumbuyo kumene akhala akubera ndalama za Malawi ndi kumafuta. I'm not saying awakuba koma ndikunena kuti zimene wina anandiuza wakumafuta komweko kuti ngati kuli malo kumene anthu amabera ndalama. Koma nkhani ndionena kuti uku kuli ndalama. Now chimene mafuna ndinene ichi ngati anthu tikudziwa zonena kuti ukuli ndalama, ine chembekezo changa chinakakhala chonena kuti maso athu ngati dziko azikhala very attentive kumene kuli ndalama. Ndikuuza ninu kumene amasunga ndalama magolide mabanki kumakhala zimavoti kumakhala chani asilikala kudaba kuti zimasisiti kamera zikulu zimakamera. Why? Chifukwa kumeneko amazoti kuli chuma. Kodi kumafutako ndi chifukwa chani nthawi zonse timamva nkhani? Kodi maso aboma ali kuti mayikapo njira zotani kuonesesa kuti kumafutako anthu asamapange nyasi
sometimes I wonder ndiye mukapanda kutero anthu amanena kuti oh maybe ndizoonadi kuti chipani chimene chili mboma chimagwisa ntchito kumeneko kuti chizipesa kena kake nkumavutisira pa kampeni so ndalama za kampeni akuti tu ndalama za kampeni anthu amavutilana za mafuta tauzi ya ma percentage alikumakhala ngatiuzi osiyana abakatenga mwezi wese andikati yawo kumene koko. Yes, so for me all I'm saying is nonse amene mwatchulidwa mnkhani you have an opportunity muzichite clear out one by one. Mukapanda kutero tanena kale ndi nkhani naija. Yes. Anthu akufufuzani mukapanda kufufuzidwa siku lina ena azabwera azakufufuzani. Ndife tizaonesesa kuti zina lanu lizakhale pa mbalambanda ndipo zonse zimene mwachita sanseli ziko lizaziwe chifukwa chumachi si chanu ndi cha Malawi. Ansukulusi nthawi yoyenera nditiyo kunena zinthu zimene wekha ukuziwa kuti mawu anthu akazatulukira izi sazaona kuti ndimapanga zinthu zimubwino azakhangata ndigwira ndikuchita zinthu zolakwika even though pasi pa mtima ukuziwa kuti mina zimene ndikuchitazi ndi zabwino. A case is zamafutazi muli ubwino uliwonse umene ukuchitika mmene mumu kuti bwina mwake wina wake somewhere amaona ngati akuthandiza koma chifukwa choti sada page manage communication chimanena icha anthu zinthu ndezukhazi ovuta kuti yeyo azithamanga makafotokoza narration ina or narrative ina itapita kale mu domain. I know kunena kuti ine nkanakonda ine ngakhandi nthawi yayitali pa nkhani. No tangoyamba ndimafuna ndinena kuti Sunday lina ili kubwerali. Yes. Iti tamba swesi. Izakha number 1. Chifuata ndira feedback iso yochuluka. Yes. People are giving us information. Yes. Pa nkhani. Documents we have seen. Yes. Yes. Ndimafuna ndikuizere kunena kuti zikanakhala kuti iweyo une upangazo zolondola udzikhala woyamba weyo kufotokoza kwa wanthu akuluakulu pali ichi kukuveka nkhani kuti afuna kukwera tapeza pena pake mafuta otchipirako chimaganiza tatere tapanga tikapanga chonchi tipindula chonchi koma tikakhala phe nde zikatulukano ndamva because a transport minister akutchudanso mene. Yes. Tikapanga funsano tisamauzidwe kunena kuti akutumani anthu kuda utero it's quoted in our paper kunena kuti mufusa zimene zifani akutumani ndani anthu amatumidwa akuti anthu amatuma ndi osanena kuti atituma ndi Malawi 20 million bwanji ndiye mfanira kuti yankho yabwino atituma ndi Malawi bwana ma positions amene amatenga anthuwa. Yes. They are not answerable to their families. No. They are answerable to Malawians, all of them. Yes. Akamaja kwenda zindalama zawo ndi family makhazika mmagalimoto amenewo. So we have got every right to ask where we feel sizikuenda. Ndipo pesa munena kuti tibwerezaso next Sunday. Yes. Ine ndiduleka ipo mwepo. Ndipo olotakhala munena kuti we don't mean kuti achite paka na pa TV kumanena kuti every government transaction kuchita kulusa hayi koma within the system. Yes. Anzako amakhala copied even my emails timachita ena kuti anzangaso ena akudziwa zimene zikuchitika mwa panopo mwaonatu. Yes. Aliyesa kuitani khanija akuituluka. Yes. Aliyesa kuituluka. Yet there are documents that are circulating in NIV Dimanoti we have them. People have signed. That's why I'm saying ngati ukuchita chinthu chabwino andi ukamapanga chinthu chabwino chokuti kudziwa kuti mawa ichi anthu akazachimva sazachimva bwino. It's the onus is on you to be proactive and start telling people disarm people. Akuluakulu tikupanga zakuti cholinga chake ndi chakuti so that anthu aziti yayi adabwera kuzatiuza ngakhale namufuna kupanga peace. Tialolera kuti alole abakuku anokuma kuti yayi titseka program utapita pakuku kawerengeni news kukuledi ezipita zipitani kupita so live chama ya inu ati jama ya inu abakuku achokapo pamene tufuna ife itseke nkhani ya mafuta imetalonjezera kuti tibweraso next week. Yeah, nimafuna nene kuti tipitirizadi. Yes. Koma Amalawi tikulonjezeni kuti ife on our part. Yes. And you can hold us accountable. Yes. On our part as a media house. Yes. Tionesesa kuti nkhani iyi tikuyilondoloza ndipo chilungamo chikusatiridwa. Ndipo wina aliyense amene nkhani ikumukhuza kapena kuti adachitapo njomba. Ife sitiyang'ana kuti uyu timacheza naye ati uyu kuchali chenkumodzi ayi. Chilungamo chayenera kuyenda ngati madzi. Nimafuna so ndipemphe kuti inuyo amene muli involved chonde uzikhala mwayi
ku Ministry of Transport, ku Ministry of Energy, kan ku Ministry of Finance, SPC, zina lanu tipemphe. Yes. Lakhala likutchulidwa madeals angapo ya kanga takona ana mizira koma kazina kafungo kamene koko chonde tachepesani. Chifani yonda amene mukuchita control civil service kumeneko. Anthu akangotaya chikhulupiriro ndikumanena kuti SPC is involved in all these deals. Pena pake sizaenda bwino ayi. You need confidence from the Malawian people to continue governing this country. Yesesani kuti nkhani za misongo ya Malawi chonde handle with care. Mwayimira babwino. Amenewa ndi achimwene anga wayanachunga timanyadira kuti amaphang'ombe kuti tsekera program yathu ya hot current ya lero. Langa dzina ndine Ndevu Zamwaye kuthokoza nonse amene mwakhala nafe program iyi. Meti kulonjezera ya mafuta tangoyamba iyi tibwera nayo kuti wakuti lo yake akuti nchani akuti amatani tiuzeni zona zokhuza mafuta amasheki kulima anthu akubwera kumene ndi anthu akuti amene akumanena kuti ali mafuta kuti zona zake nchani tufuna zona zokha tiziyenda nazo muziko muno. Thokoze kondwani muhone pamakina komanso nonse amalawi. Bye for now. Sally's Enterprise, we offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones,